Tallinn on välja valinud 4 kohalikku alustavat innovatsiooniettevõtet, mida rahastada 100 000 euroga. Nende nutikate lahenduste seas on näiteks koduandur. Tegu on suitsuanduri taolise vidinaga, mis eaka inimese koduseina lõpib ära tema tavapärase liikumismustri ning selle katkemise korral saadab andur signaali lähedastele. Ta on juba elusid päästnud. Näiteks Tallinna linnas paigaldati andur nädala jooksul juba tuvastati, et inimene oli kukkunud, sai kiiresti abi. 60% eakaid elab üksinda, mis tähendab, et nendel on abi vaja juhul, kui nendega midagi juhtub. Rahastus osaliseks sai ka Forbes Solutions ja MyGamesi appi lahendus, mille abil saab nüüd iga üks broneerida endale näiteks tunniks ajaks mõnes spordiväljaku Eestis. Valikus on juba üle 50 väljaku. Meil juba täna on kõik taksod on appis, meil on kõik hotellid appis ja nii edasi. Ja nüüd on ka siis väljakud appis, et võtad lahti ja broneerid ja maksad ja avad ukse, aga muud ei olegi. Rahalist toetust saab ka Foodloop, mis on vastutav praeguseks ülipopulaarseks saanud keskturu toidujagamiskapi eest, ning ka ettevõtte nimega Ten Lines, mis arendab teekatteid markeerivaid roboteid. Kõik 4 ettevõtet on tuule tiibadesse saanud teadus- ja ärilinnakus Tehnopol. Meil on Eesti üks parimaid tehnoloogia ettevõtete inkubatsiooniprogramme ja ma kindlasti mainin ära, et meie võtmementorid on ka väga paljud ise investorid, nii et ettevõtetelt on otsene kontakt investoritega. Tallinna linnalt tuleb nüüd aga 100 000 eurone rahasüst, mis läheb küll kõigi 4 ettevõtte vahel jagamiseks, kuid võrreldes eelmise aastaga on tänavusele projekti rahaline fond tõusnud 2 korda. Kogu innovatsioon ongi selleks, et muuta elu lihtsamaks. Teisalt luues sellist innovatsiooni ja toetada selliseid ettevõtteid, on meil võimalus luua jällegi uusi töökohti juurde, ehk siis teha tööd, mis annab nii-öelda rohkem lisandväärtust. Eks nüüd tasub vaid oodata, et nutikates ettevõtetesse investeeritud raha muudab hõlpsamaks meie kõigi igapäeva või koguni päästab elusid. Ida-Tallinna Keskhaigla taastusravi kliinikusse on jõudnud kaua oodatud käerobot, mis kannab huvitavat nime Gloreha Sinfonia. Seda kasutatakse tegevusteraapias patsiendi käe- või kätefunktsiooni taastamiseks, arendamiseks või säilitamiseks. Tänu uuele seadmele muutub taastusravi protsess tõhusamaks ja kiiremaks. Meie jaoks on tegu väga suure sündmusega, võib öelda, et tähtsündmusega. Et see unistus on olnud päris pikk. Eestis meile teadaolevalt on olemas sama käerobot Pärnu haiglal. Nüüd saab siis ka Põhja-Eesti patsient selle aparaadi võimekust kasutada oma taastumise teel. Käerobot on kõrgtehnoloogiliseks abivahendiks tegevusterapeutidele nende töös patsientidega ning loob väga palju uusi võimalusi. Kuu aja jooksul on uut seadet katsetada saanud umbes 30 patsienti. Seal tõesti saab väga aktiivselt liigutusi harjutada, mis on siis liigaste liikuvuse säilitamiseks, lihaste tugevdamiseks, kellel on nüüd koordinatsiooniprobleeme või üldse ei suuda aktiivseid liigutusi sooritada, et aitab ka sellele kaasa. Et meil on selle erinevaid lahendusi, erinevad nagu programmivariandid, mis me saame valida. Et sõltuvad sellest siis, millise trauma või käeprobleemiga patsient on. Käeroboti maksumus oli kokku 84 000 eurot. Ida-Tallinna Keskhaigla juhatus toetas uue aparaadi ostmist omalt poolt 14 000-ga. Seadme soetamine sai võimalikuks aga tänu Eesti vigastatud võitlejate ühingu poolt sinilille kampaaniaga kogutud annetustele. Kampaaniaga koguti ja annetati haiglale seadme ostmiseks 70 000 eurot. Meil on eelnevad koostööd olnud juba erinevate haiglatega. Iga aasta me üritame Eestis seda taastusravi toetada. Loomulikult väga hea meel on kõikide inimeste üle, kes on otsustanud annetada ja selle sinilille endal soetada ja aidata me Eestis seda taastusravi nii-öelda järgmisele tasemele viia siis. Tallinna munitsipaalpolitsei koos kommunaalametiga käib kord 6-10 ehitusobjektil linnas kontrollimas, et objektide üldine heakord oleks tagatud. Linnakodanikud näiteks on viidanud, et ehitusplatsidel edasi tagasi sõitvad suured veoautod veavad oma ratastega linna tänavatele suures koguses mulda, liiva ja pori. No üldiselt on see, et me saame enamus asjades koha peal lahendatud, et alati, no mitte alati, aga tihti on objektijuht koha peal,
näitame talle põhimõtteliselt kohe need puudused või viitame nendele puudustele, mis on. Tihti tehakse nagu korda, tuleme järgmisel päeval kontrollime ja on asi nagu korras. Kui objektijuhti näiteks ei ole ja ei saa siit kedagi kätte, kes nagu oleks vastutav, siis me oleme hiljem kontorisse minnes koostanud märgukirja ja üldiselt saavad ka siis asjad korda, et trahvini. Mina isiklikult viimati umbes 3 aastat tagasi, ehk see on nagu selline ja pigem erandlik. Tallinna linna heakorra eeskirigi ütleb, et ehitustöö tegija on kohustatud ära hoidma ehitusobjektilt prahi ja tolmu kandumise sõidu- ja kõnniteele ning naaberkinnistule. Seal hulgas tuleb katta tööpind, rajada veoste vedamise alale kõva kattega aluspind, pesta vajadusel sõidukite rehve. Üldiselt on aasta-aastatel ikkagi paremaks läinud olukord, et ehitajad juba ise on tellinud mingisuguse tehnika, mis siis nii-öelda aeg-ajalt või vastavalt vajadusele tänavaid puhastab, kui siis kui me nii-öelda viitame puudustele, siis nad ikkagi teevad nagu korda. Linnameedia oli koos Muupoga reidi Lahtri tänav 6. Mida siis seal tavastati või olid kõik nõuded täidetud? Siin puudub teabetahvel. On küll sellised reklaamplakatid, aga nõuete kohas teabetahvelist siin ei ole. Piiratud on objekt väga hästi, ümberringi on kõik aed. No, siin märkasime, et mõned detailid on vastu aeda. Detailid, et suhtleme selle objekti juhiga, et tõstaks natuke eemale, sest kui palju neid detaili vastu seda aeda on, siis mingil hetkel võib see aed lihtsalt kukkuda ümber. Ajal, mil spordiklubid sulgevad kulude kokkuhoiu eesmärgil saunasid ja ka mitmed spaad on minemas kokkuhoiu režiimile, avati Tallinnas Õismäel ligi 10 000 ruutmeetril laiuv spordi- ja spaakeskus Ring. See mahutab Eesti moodsaima korvpallikompleksi, soojendatud liivaga rannavolle ja jalkaväljakuid, 24/7 avatud gymi jõusaali, mitmeid treeningsaale, ja Õismäe esimest tosina saunaga spa-kompleksi. Loomulikult iga kriis tuleb, läheb, vastuvoolu ei ole mõtet ujuda, kuid meie nägime, et see on ikkagi kasvav trend ja COVID-i aeg tehti küsitlust, kes nagu millest puudust tunneb, siis teisel kohal peale reisimise ja vaba ringiliikumise oli inimestel, et nad ei saa spaad nautida. Ring saab koduks korvpalliakadeemiale Kalev, lisaks tulevad siia mitmed spordikoolid. Siin hakkab treenima kokku umbes 1500 last. Korvpallikompleksi tribüünidele mahub kuni 500 pealtvaatajat. Uue saali esimene rahvusvaheline noorte korvpalliturniir toimub juba sel nädalavahetusel. Sellest osavõtjad majutatakse samas kompleksis asuvas sportlas hostelis. Siin on nii palju erinevaid saulasid, et ei tea nagu mida võtta tegelikult. Ja kõik see intervju on nagu väga selles mõttes super. Uue spordikeskuse suurim rentnik on jõusaaliket Gym, mille ööpäeva ringselt avatud esindusklubi avab uksed oktoobri lõpus. Õismäe uus spa kuulub Eesti suurimasse spa-hotelliketti ühes Viimsi spa, Grand Rose spa ja Meresuu spa hotellidega. Tallinna linn saab juurde mitmeid linnakunstiteoseid, mis muudavad nii mõnegi muidu halli ja igava seinapinna või objekti värviküllaseks ja pilkupüüdvaks. Üks asukoht on Mustakivi tunnel Lasnamäel, kus neil päevil tekib supergraafika linnud, mille valis ideekavandite seast võitjaks välja kohalikud elanikud ise. Kõige rohkem on siis vana Tallinnat näha, et see on siis juba Tallinna kõige tähtsam sümbol võib nii öelda. Ja et meile alguses öeldigi, et võiks midagi Tallinnaga olevat. Et see ongi suuke tööprotsess, et me nokitseme neid lindude sees olevaid pilte, et see võtabki aega, aga pärast 1-2 päevaga tuleb siis taust ning väiksed lihvimised ja siis ongi valmis. Graffiti või supergraafika või ka tänavakunst, heal lapsel on mitu nime. See, mis Mustakivi tunnelis valmib, on kunstnike enda sõnul graffiti tehnikas seinamaal ja see on täiesti legaalne. Данной работы, прослеживая весь процесс работы над данным проектом, было видно, как люди сначала с негодованием относились к моменту, когда мы только начинали построение. Затем им нравилось все больше и больше, и некоторые даже возвращались к нам и просили прощения за тот негатив, который они доставляли. Принесили и очень благодарили за работу. Üldiselt neid seinamaale tehakse siis ka kohtadesse, kus on juba ära soditud. Ja siis läbi seinamaali saab seda kohta ilusamaks teha.
Tallinna linna Utilitase ühise kunstivõistluse tulemusena on aga Maakri tänavale jahutussüsteemile valminud teos, mille nimi on Kohanemine. Autor Kristjan Õllek on kohaspetsiifilise installatsiooni loomisel jahutussüsteemi konteineritele kasutanud peegelkilet, paekivi, metsviinapuud, vineeris, spreivärvi ja LED-valgusribasid. Installatsioon seob konteinerid ümbritseva ruumi üheks tervikuks ning muudab seeläbi elamuslikumaks ka linnakeskkonna.